Чӑваш парламенчӗ паян хӑйӗн черетлӗ 21-мӗш сессийӗнче икӗ вулавпа республикӑн 2013 ҫулхи бюджетне пурнӑҫлани ҫинчен калакан саккунне йышӑнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул чӑваш экономикинчи чылай кӑтарту Раҫҫейри вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах пулнӑ. Строительствӑра, суту-илӳре, халӑха тӳлевлӗ пулӑшу паракан ӗҫре тата ытти сферӑра та. Халӑх илнӗ тупӑш пӗлтӗр 5,6% ӳснӗ. Раҫҫейре вара ку кӑтарту 3,3% кӑна пулнӑ. Республика ытларах хӑй вӑйне шанма пуҫлани сисӗнет. 2013 ҫулта калӑпӑр пирӗн бюджетӑн харпӑр хӑй тупӑшӗ 20 миллиард та 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Налук пухасси те лайӑхланнӑ. Бюджетӑн тупӑш пайӗн 95 проценчӗ ытла унӑн шучӗпе тулса пынӑ. Депутатсем паянхи ларура республикӑн хӑш-пӗр саккунне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫын тата ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑйсем иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен тунӑ отчечӗсене итлерӗҫ.